Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kâo. Mông anai kơmơi kơ lu bơni abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ră ruai, ƀing kơpul hơdip kơ rĭm kơnung djuai mơnuih kiă kriê lŏn čar. Yua anŭn met wa, lu kơ mơnuih, ră anai tŭ kơ čruk lan. Lu kơ ană tring tŭ plơi pla tŭ pơhil nač lĕ pơkah phung, laih dơ̆ng ƀuah tơdruă, laih dơ̆ng abih bang bruă ƀu kiăng ngă ôh kiăng kơ hmâo. Yua anŭn tơlơi anai tui hăng kơnuk kơna Yuan grăp nit mông, grăp blĕ kơmơi mơđung đĭ yua hơget, mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing phrâo anai lĕ. Yua dah ră anai abih bang bruă čar tač rơngiao kơñăm kiăng mă bruă hăng tơpul pơblang brơi kơ lŏn čar Việt Nam kiăng ñu thâo plih abih bang. Tơlơi plih anŭn hlơi brơi ñu pô hă, ƀôdah mơnuih rơngiao brơi ñu kiăng, brơi ñu ngă. Tơlơi anai lĕ brơi ta thâo met wa. Dêga News anai mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Hơdip kơnuk kơna rŏh ƀing sat ñu ƀu thâo kiăng hmâo tơlơi hiam ôh. Kơnơ̆ng mơnuih pơkra kơ ñu. Anŭn ră pơhmutu sa čô mơnuih thâo tlĕ mơnơ̆ng. Kơnah tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng. Djơ̆ ñu hmâo kiăng lui, ñu ƀu hmâo lui ôh, ñu kơ tlĕ nanao yơh. Yua ñu tlĕ anŭn kah ñu hmâo tơlơi hơdip. Đối với Đảng Cộng sản ră anai mơsĕ mơ̆n. Ñu tŭ ngă mơdĕč mơdar anŭn kah ñu hmâo hơdip hmâo tơlơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơhuă. Samơ̆ hiư̆m pă arăng kra kơ ñu. Tơl ñu ƀu hmâo tlĕ tah. Tơl ñu thâo krăn kơ bruă ñu ngă. Yua anŭn lu mơnuih lĕ lĕ. Djăp čar. Čar gơ̆ kiăng mơ̆n kah gơ̆ arăng thâo pơkra. Čar ñu ƀu kiăng hiăp thâo kra, ƀu djơ̆ ôh met wa. Hơdră hăng čar arăng, čar ñu kiăng, ƀôdah čar ñu ƀu kiăng, ñu phara. Čar ñu kiăng lĕ, ñu phara. Ƀơi čar ñu ƀu kiăng ôh anŭn, ñu phara. Yua hơget lĕ, kơmơi lĕ ñu phara ană tring, yua dah kơ tơlơi anai lĕ. Mơnuih pơhmutu sa čô ană biă ih pô. Ană biă ih pô sa ih lĕ ƀu hmư̆ lĕ mơ̆, dua ih lĕ ƀu hmư̆, ƀu hmâo phara lĕ yua arăng dưm kơnuk kơna Yuan lĕ. Khŏm ñu nao hăng tơlơi arăng tŭ kơ ñu, arăng phak pơkra kơ ñu. Ƀu djơ̆ arăng phak pơkra kơ ñu yua mơnơ̆ng hăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Arăng phak pơkra kơ ñu lu mơneč arăng dưm. Hơnai arăng tŭ dlăng đôč ñu nao pă ñu nao čar arăng hiư̆m pă. Ñu rơkâo prăk, arăng brơi prăk. Kâo dêh, arăng brơi dêh mơ̆n, arăng djru tơ ñu. Yua hơget lĕ, djơ̆ mơ̆ng arăng djru đôč đač mơ̆. Abih bang bruă arăng brơi anŭn lĕ arăng kiăng hmâo. Ngăn dưn kơ arăng sel đôč, ayŏng adơi. Yua anŭn, kơ Dêga News, bruă ruai lĕ abih bang hăng kơnung djuai mơnuih brơi ta thâo. Rĭm čar. Tui Yuan pia đặc biệt, čar kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai hiư̆m pă, ñu kiăng mơ̆, ñu ƀu gŭt kiăng ôh. Ñu lĕ gơ̆, kâo kiăng mă bruă hăng lŏn čar Việt Nam, mă bruă hăng lŏn čar Mi, hăng tơlơi đĭ pơyar, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pơbong, ñu lĕ mpah gơ̆, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Biă mă tơlơi pơmĭn ñu ƀu kiăng ôh. Ñu lăng Mi ră anai lĕ, các nước trên thế giới ñu lăng Mi lĕ, hiư̆m pă. Đối với Đảng Cộng sản ñu lăng Mi lĕ, jing ñu iâu kẻ thù ñu pô. Yua hơget lĕ. Ñu mơ̆ng pran jua rĭm mơnit mông tăm yơh tơhil nač kơ čar Mi, tơhil nač kơ čar mơdrŏng. Yua dah ană mơnuih ta ră anai met wa, ană tring ƀuôn sang. Ñu ƀu kiăng ôh, mơ̆ng tơ ñu ƀuh sa čô rơgơi, ñu hil nač mưč kơ. Ƀôdah sa čô mơdrŏng, ñu mưč mơ̆n, ñu hil mơ̆n. Tơdah ñu hiăp mơak, ñu hiăp mơak kơnơ̆ng, ñu hiăp mơak kiăng plư kơ đôč. Lĕ ñu hiăp kiăng hiăp mơak biă mă ñu ƀu hmâo. Đảng Cộng sản anai ră anai kơ đối với Yuan hơnai kar kaĭ mơ̆n. Ñu mơak. Ñu lĕ abih bang hăng tơlơi hơdip mă bruă anai ngăn đĭ anai rai, đĭ pơyar anai rai. Tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pơbong anai rai, hŏk mơak yơh, tơlơi hŏk hăng Hoa Kỳ. Tơlơi grăp hrơi mông. Ayŏng adơi. Amĭ ama mbĭt, ñă ayŏng adơi mbĭt, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pơbong. Ñu lĕ mpah kơ đôč. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu djơ̆ anŭn. Tơlơi pơmĭn ñu hiư̆m pă ñu ngă mơneč, ñu hmâo mă mơneč, ñu kiăng pơdjai arăng yơh. Anŭn tui Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui ih ƀuh lĕ tui ñu hơdip hăng ta. Mơ̆ng blung ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội ih thâo laih. Ñu trŭn ƀơi lŏn tơpơngư kơ̆t ñu ngă. Amĭ ama tăm ñu ngă mơak mă hơdrơi kăn sĭn ñu pĕ pha ih mơ̆n. Hruh năm măm ñu kah pha ih mơ̆n. Hơget lĕ ñu kah. Ñu ƀuh laih či liat kơ ñu khă dah ih rin ƀun mơ̆ ƀu thâo phô tơ mơ̆. Ƀu hmâo hrăm hră tơ mơ̆, ñu kơmpŭ ñu lĕ ih rơgơi, lĕ ih kơhnâo. Tăm yơh ñu lĕ, iâu tăp năng iâu ngă amĭ, iâu ngă ama tăm yơh. Hơget lĕ ñu ngă anŭn. Ñu ngă anŭn ñu plư, ñu ƀuh laih lŏn ih. Ñu ngă anŭn kah ñu hmâo mă lŏn ih, ƀuh yơh. Ñu nao pơ ih hơget, hơget ñu ngă mơak ih, iâu amĭ, iâu ama hơget. Ih brơi braih kơ ñu anai, brơi gŏ kơ ană sơi kơ ñu, ñu dŏ hăng pô ƀuh yơh. Kiăng tơ ñu dŏ hăng pô hiư̆m pă ñu ĕp lŏn, ơ ama ñu, ih brơi kâo lŏn kâo pơbong. Ih brơi lŏn ñu. Tơl ñu hmâo lŏn, hmâo sang, hmâo ană ƀiă, đĭ piar ñu lĕ iâu ih ama dơ̆ng mơ̆. Pô mlŭk ñu lĕ. Čơrê ƀu thâo phô anai ñu lĕ ƀuh yơh. Čơrê ƀu thâo abih ƀơ̆ng ñu lĕ. Pơ ta ƀu thâo abih ƀơ̆ng, pơ ta brơi lŏn tơ ñu. Ƀu hmâo pha ria lĕ, anai ñu kiăng lợi dụng Mi. Ñu ngă tơ anŭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh cơ hội Mi hmâo kơdrĕč hloh kơ anŭn. Mi ƀu hơơi ôh dram gơnam pơyơr. Djru prăk mah tơ ñu. Mi kăn hơơi lĕ, mơnơ̆ng mơnuă. Anai tuh kơ ñu hlâo dih mơ̆ng thŭn hlâo kơ anŭn thŭn 75 ta djai yua kơ tơ ñu. Tui ană ƀôn sang ană Jrai pê mơ̆ng tơña Dega ta ih thâo mĕt wa. Mă boh kuat ta. Hmâo mă ană Jrai pê ta iâu Mi, nao trŭn pơ ta. Hmâo mă anăn ta čơ kĭ ta iâu Mi nao Prăng trŭn pơ ta, ta hmâo. Yuan sel luč iâu. Mi trŭn pơ Việt Nam, nao lŏn tăp ngư ta ăt Yuan mơ̆ iâu. Ƀu anŭn. Yua kơ tơlơi Yuan iâu, Mi lĕ ñu nao, kiăng tơ hơdră ih lăng phim tài liệu ih ƀuh laih. Ñu nao lĕ pơblah tăng tơ ñu. Ană ƀôn sang ta djai yua. Tơ pơkiaŏ đuaĭ kơ mơ̆ng Mi dơ̆ng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar tăp ngư hiư̆m pă. Ñu brơi ană ƀôn sang ta Jrai ta mơ̆, brơi kĭ. Ih mơ̆. Anŭn kah, dah lĕ ƀing ñu kĭ anŭn, ƀing ñu ƀu glĕ ôh, Mi ƀu glĕ yua hơget. Ñu pô ñu hmâo tơlơi dưi kĭ pơkiaŏ đuaĭ Mi ôh. Anŭn ta thâo. Abih bang bruă ñu ngă mơneč hiư̆m pă. Ñu plư kơ ană ƀôn sang ñu kiăng hmâo cơ hội kiăng Mi soh tơlơi phiăn thế giới anai hiư̆m pă, quốc tế anai hiư̆m pă. Ñu plư kơ ană ƀôn sang nao mă mơnơ̆ng mơnuă čar Mi, Mi či glưk rŭk yơh ñu lĕ ƀuh yơh. Anŭn sa thŭn 668 anŭn. Ană ƀôn sang hŏk dŏk nao mă tăm hiư̆m pă, ñu lĕ mŭt tơma hrŏm ƀơi anŭn kơlah. Găp dua čô đôč tơ ñu, djă phao. Nao pơnah mơai tăm pơnah Mi dŏ, tơlơi lian. Ƀôdah pơnah Mi ƀơi sang khô mơnơ̆ng mơnuă, lui gơnam ƀơi kling kơhan anŭn. Mơai ñu pơnah kơ. Ƀuh Mi ƀu năm añ ôh thâo lăng ƀing ñu anŭn. Ƀuh pơnah, pơnah lĕ djơ̆ wơ̆t ană ƀôn sang yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Wơ̆t mơ̆ng wơ̆t ană ƀôn sang djai tŏk tŏl mơ̆ng anŭn ta ñu mă cơ hội hiư̆m pă. Lĕ Mi hơdip ƀu hiam ôh. Brơi kĭ ană ƀôn sang tơ kĭ pơkiaŏ đuaĭ. Ih lăng kơ lĕ lịch sử anai ƀuh yơh ană tring. Yua anŭn mơneč Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta đŭm. Ñu dŏ hăng Jrai. Ñu plư Jrai dŏ hăng Đê, plư Đê dŏ Bahnar, plư Bahnar mơ̆. Tui Bahnar ih lăng phim tài liệu anh hùng Núp anai ih thâo laih. Plư Mahara đôč. Ih ƀuh mơ̆. Ñu mă lŏn ala, lĕ mŭt tơma. Kơnung kơna ñu pô ƀing bộ đội ñu pô hiư̆m pă hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô čem. Dŏ pơtlê pin ñu hmâo, djă brơi kơ săk ñu hmâo mơ̆, tơhmâo, ta soh čem tơ ñu. Hơpŏh kơ ta rơwăk hrăm mơ̆ tơ ñu, rơpha tơ ñu. Samơ̆ ră anai ñu lăng kơ lĕ mơ̆, ih lăng ƀôn sang Yuan hăng ană ƀôn sang ană Jrai pê, ƀơ̆ng čar, mơ̆ng tơña Dega ta, jring Jrai đe Bahnar hrăm, ñu phara. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ mơi lŏn, mơi có quyền, mơi dŏ yơh, lŏn nhà nước ñu lĕ ƀuh mơ̆. Pơ ñu trŭn mơ̆ng Hà Nội, ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă lŏn nhà nước mơ̆. Phrâo thŭn 75 anai ñu lĕ ñu lŏn nhà nước, ñu chống Pháp chống Mỹ. Pơ hlâo kơ anŭn hiư̆m pă. Hmâo mơ̆ yua ƀing ñu. Lŏn ñu hăng hlơi ta hơdip, ta ăt hơdip hmâo, ta lĕ, ta phun pô lŏn. Ƀơi anŭn brơi ta thâo mơ̆n mĕt wa. Anŭn mơ̆n ta thâo klă tơlơi hơdip kơ ñu, abih bang bruă ră anai ñu kiăng lợi dụng Mi, hă anai lĕ kiăng plư kơ ơi yai thâo yan nao mă mơ̆ng thŭn 21 truh ră anai ñu pơtui hrơi. Tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do báo chí laih ñu lĕ, ƀuh yơh. Nao čơ kơ nao thương mại anai, nao thương mại adih, nao pơi kinh tế anai, kinh tế adih, lu ñu plư. Bơnai, bơnai, đah bơnai plư, đah kơi, đah kơi plư, đah bơnai mơ̆ ñu ngă Yuan anai ƀuh mơ̆. Lŏm ta. Ƀai jĕ kơ ană ƀôn sang ta anai ñu lăng. Anŭn abih bang bruă ană ƀôn sang ta ñu hmâo huĭ, hmâo oanh sam ta lĕ kơ ôh mĕt wa. Tơdah ih ƀu kơdơ̆ng, tơdah ƀu anŭn ta djai đôč yơh. Yuan anŭn nă, Yuan pô pơhiăp Yuan ñu pô lĕ yua may mắn pơmă mơ̆n. Ană ƀôn sang ta mĕt wa khŏm tuôn ta tui truh čar tač rơngiao. Tui đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai. Tơdah dŏ anŭn kơnơ̆ng ta djai ƀu hyu. Ƀu hmâo pô hlơi lên tiếng lên án pơ ta pô ôh mĕt wa. Anŭn kơ lơi anai mơi kiăng ruă ruê. Ƀiă črăn lan tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ta khŏm hmâo mơ̆n. Yuan ñu ƀu thâo huĭ kơ nhân quyền ôh, ñu kăn huĭ kơ tôn giáo lơi. Yua hơget lĕ, ñu thâo kơ ñu pô xâm lược xâm lăng. Ñu ƀu djơ̆ lŏn ala ñu pô, ñu chiến đấu lĕ đơ̆ng kông yơh. Bơnai ñu hă anai ih ƀuh mơ̆, yôm plư kơi Jrai kơi Bahnar kơi Đê yơh. Yua đah kơi ñu mơsĕ plư tui jring Jrai Đê Bahnar ta yơh. Yôm plư, yôm plư, ñu kiăng tơlŭk hăm pĭ, pĭ nao păng. Nao pơ Mi ñu plư Mi mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Mi ăt lĕ luh ñu mơ̆. Samơ̆ kơnơ̆ng ƀing mơnuih tơhan sĕ kơ brek kơ lĕ luh, pơ pôl bruă hmâo sĕ lĕ luh tơ ñu ôh. Ñu lĕ mơneč kơdrĕč ñu lĕ mơ̆ng Trung Quốc mĕt wa. Phŭn akha ta ñu. Yua anŭn tơlơi anai tơdah ƀing ih thâo mưn, tơdah ih thâo ƀuh klă ôh abih bang bruă kơ tơlơi hơdip, ră kơ ñu mă bruă. Laih dơ̆ng ta srăm ruč luč yơh. Ñu nao hăng Mi plư Mi, nao hăng Prăng plư Prăng. Ƀuh ñu, ñu ngă tơhan Mi, ñu mă tơhan phao Mi mơ̆n, ñu pơnah Mi mơ̆n. Ñu nao hăng Prăng, ñu huă sai Prăng mơ̆n, Prăng čem čri Hồ Chí Minh đưm dih. Ñu plư bơnai Prăng mơ̆n. Huă sai Prăng mă phao Prăng pơnah Prăng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ ta tơpô ta ƀu thâo lĕ. Yua anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang hlâo abih mông laih mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng mơđung hăng tơlơi yơh lĕ, ră ruai kơ tơlơi hơdip, grăp mơnit mông kơ ƀlĕ kơ ană ƀôn sang ta brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Hơdip Yuan ƀu hmâo sa hiam sa ta kơ ôh. Bơni ta ƀă ih tơplơi plơi.